har maɓɓe. Kuujeeji bo sey ƴummo har maɓɓe, ngara her meeɗen puɗɗa dilla. Ɗo kam be, yo, ndaa ni on ɗum woni. Kanjum ɗo, ɗum neema Jawmiraawo waɗi ɗum. O waɗi bana maaje gonɗe haa caka lesɗe ɗo. Wa huwa al azbul furat, kanje ɗen woni belɗe, maaje pamare pamare ɗo. Fal bahrul azb huwa sarihu bayna nnas. Maayo welngo kam, kanjum doggata hakkunde yimɓe. Maaje caalotooɗe gal men ɗo, ɗe pat en njaran ɗe, dabbaaji men ɗon njara. Non Allah waɗi, pat hikima maako. Farraqahu Allahu ta'ala bayna khalqihi, Allah sendi ɗum hakkunde tagle maako. Lihtiyajihim ilayhi, ngam yimɓe ɗon mari haaje man. Anharan wa uyunan, o waɗi maaje e ceeɓooje, fi kulli ardin, her kala lesdi fuu. Bi hasabi hajatihim li anfusihim, deydey haajeeji maɓɓe. Wa aradihim, e lesɗe maɓɓe. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, wa haza milhun ujaj. O waɗi ngo bo lammungo, malihun, murrun, kaango, la yustasagu, goɗɗo waawataa moosindaago moɗa ndiyam maago. Wa zalika kal biharil ma'rufa fil mashariqi wal magharib. Bana maaje mawɗe anndaaɗe ɗe. Minal bihari sakina, ibgo e ndiyam ɗam doggata. Kanje maaje man ɗo a tawan ndiyam maaje noy ɗum tabiti. Allati la tajri, ndiyam man ɗo ɗam doggata. Ibnu Kasir on ɗo kam anndinta en. Walakin tamuju wa taɗtarib. Amma a ɗo yi'a yo, ngo ɗon mara noy, ngo ɗon mari dimbano. Ndiyam man ɗo faɗɗindira. Fi zamani shita wa shiddati riyah. To bana wakkati noy dabbunde to keni ɗon piya. Wa minha ma fihi min al maddi. Ɗon haa maaje man ɗo, ndiyam man ngi'en wakkati feere noy ɗam fooɗo. Bana to goɗɗo yehi ko bana haa Kirbi ɗo ni, wakkati feere a tawan yo ndiyam man feere ɗam wara ni, wakkati feere bo ɗam huuca haa nder. Non Jawmiraawo waɗi. Wal jazri, e ustaago maago. Ndiyam man ɗo ɗam foocito. Ɗam waɗa yo bana noy, bana ɗam jippake seɗɗa. Fa fi awwali shahr yahsulu minha mad. Ibnu Kasir wi, to aran lewru kam, nyalɗe 15 arane ɗo, a yi'an ndiyam man noy, ɗam yaha. Wal fayd, sey ngi'a feere kam ma ɗam ɗon wara ɗam rufa, ɗam ɗon rufa banni. Fa iza sara'a shahru fi nuqsan, to lewru ɓadake ɗon fuɗɗi, ɗon usto ni, jazarat, sey ngi'a ɗam ɗon daso. Hatta tarji'u ila gayatiha al ula, haa ɗam huuca haa nokkuure ɗam wonno naane. To ɗo man ɗo, deydey bana no Ibnu Kasir hollata en. Wi en, fa fi awwali kulli shahrin yahsulu minha mad, wakkati feere maaje man ɗo, ɗo foɗindo. Wal fayd, wakkati feere ɗum rufa. Fa iza shara'a shahru fi nuqsan, to lewru fuɗɗi ustaago ni, jazarat, sey ngi'a ngo famɗita, ngo ɓooɓa, hatta tarji'a ila gayatiha. Ngo mbiɗen yo, ɗum ɗon daso kadi. Ngo huuca haa ila gayatiha al ula, haa nokkuure ɗum wonno. Fa iza stahalla shahrul jadid, to lewru hesru fahin waɗi ni, shara'atil bihar fil mad, sey nasta ɗon ɓesdo. Ɗo kam maaje mawɗe wolwanta en. Ila laylati rabi ashara, haa 14. Summa tasra'u fi naqs, hooti ɗum nasta ɗum ɗo usto. Fa ajra Allahu dhul qudrati tamma. Jawmiraawo doggini baawɗe muuɗum timmidiɗɗe al'adatu bi dhalika. Ni on o waɗi al'ada man. Deydey ko Ibnu Kathir, deydey ko wi en. Wa qad khalaqaha Allahu, Jawmiraawo tagi maayo man ɗo maliha, ngo ɗon mari noy manda. Li alla yufsidal hawa, ngam tata hawa, wato wonno. Oxygène ji man be kuujeji man, deydey ko en poofata be noyno ko marɗen haaje ɗo ta wonno. Kanjum Allah waɗi maayo man ɗo, maayo taaringo duniya ɗo, Allah waɗi ngo noy? Ngo lammungo. Ngam haa ɗum nafa en haa ngeendam meeɗen. Fa yafsudul wujud, sakkonta duniya ɗo wonno, bi dhalika, be bolwaɗum ɗum. Bal yakunu hawa'uha sahihan, ngam haa latto, wato hawa, hendu je wurtoto haa ton man ɗo wara ɗo, langsana en ɗo, latto noy? Hendu man latto laaɓndu. Wa maytatuha tayyiba, e to huunde on nder ndiyam to waati bo, Allah waɗi naane ma noy? Ceniiɗum. Wa li hadha qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kanjum annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, wa qad su'ila an ma'il bahr. Hakika o ƴamaama dow haala ndiyam maayo. Ɓe mbi mo, "Anatawadda'u bihi, min nangan be ndiyam maayo na?" Fa qala huwa tahur, o wi kanko ɗo ngo seniingo, ma'uhu, ndiyam maago, al-hillu maytatu. Ɗo dagi bo baɗɗum ndiyam. To huunde on nde wurtataako, nde yeeɗa har yaasi, bana liingu, to a wurtini ngo ni na ɗum woni ngu waatan. To kangu man ɗo, ko a tawi ngu ngu mbaɗngu, goɗɗo nyaaman. Ngam liingu naane ma hirsataake. Amma to huunde on waawan nde ɗon nasta ndiyam, nde wurtoto yaasi bo, ko nde walaa ɗon nder ndiyam, nde yeeɗan. Ɗo ka warti noy? Kayre kam sey be hirseego. O ni on ɗum woni. Kanjum annabiijo wi, maayo ɗo, kanko ngon woni ndiyam maago noy? Ceniiɗo. Huunde waande maago bo noy? Ceniiɗum. To ndiyam to ɗam ciki litre 270, kanjum iza balagal ma'u qullatayni, to ndiyam waɗi gullaaji ɗiɗi, lam tahmilul habath, hoccata noy? Coɓe. Kanjum bana ndiyam maayo, ta mbi'a nga a yi goɗɗo on soofi her maago, to ɗum maayo doggoowo dey, annabiijo haɗi en ta goɗɗo soofa haa babal, wato weendu. Maayo ngo dogga, ndiyam ɗam doggata. Amma ngam goɗɗo nga a yi mo o soofi ni, o ƴummake, to neeɓi seɗɗa an bo, walla bo a yi yeeso seɗɗa, nda e o soofi, a yi yeeso seɗɗa a nangan, wala goɗɗo feere. Wi'ataake yo way ni, ni, ni. Ngam ndiyam to he'i gullaaji ɗiɗi, mbiɗen ɗam hooƴata noy? Ɗam hooƴata coɓe. Ni on goɗɗo wawan wiigo, "A, ndiyam maayo ɗo, na ɗo hooca kuujeji, noy, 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 doonye, wala ko nastata, noy, noy, nangan na ndiyam man?" A mbi'a mo nangan. Kanjum gooto nder sahaabo'en wari tawi goɗɗo feere ɗo jooɗi be, ɗon haa les weendu. Sey gooto nder sahaabo'en wari ƴami yo, ƴamata noy jawmu weendu. Weendu maaɗa ɗo kam kuuje ladde ɗon ngara njara na? Sayyidina Amru ɗon wi mo yo kay, jawmu weendu accu, min ngalaa haaje ƴamgo ma huunde ɗo. Minin min ngara, min ngaɗa haaje amin, min cotta, dabbaaji bo ngara ngaɗa. Dabbaaji ngaɗa cotta, minin bo min ngaɗa. Ni on ngonɗen haa maaje. Jotta dabbaaji ngara ɗi piyo, ɗi njara, ɗi ndilla, enen bo noy? Jotta enen bo ngaren kooƴen. Naane ma ndiyam maayo, naane ma ndiyam mum noy? Ceniiɗum soɓaay. Rawahu al-a'imma. Ni a'imma Malik be Shafi'i be Ahmadu wa ahlu sunan bi sanadin jayyid. Hadisewol ngol ɗo, a'imma'en fuu pilli ɓe ngol. Anatawadda'u bihi, haala mbinoɗen, ɓe ƴami annabiijo haala ndiyam maayo ɗo. O wi kanko ngon at-tuhuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. A'imma'en fuu filli ɓe ngol. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi. Banndiraaɓe, ko ngi'eten ɗo on paamen enen juulɓe kam en lori ɓaawo masin be ɗaɓɓititgo annde. Jotta Ibnu Kathir, Ibnu Taymiya en ɗo ko ɓe ngaɗi. Ibnu Taymiya kanyum janngini wato Ibnu Kathir. O pukaraajo Ibnu Kathir. Bana Ibnul Qayyim bo pukaraajo Ibnu Kathir. Hannde kamɓe bo ɗo dillana duuɓi 700 ko ɓe maayri. Deftere nyum kufɗe nde ɗo, kanko mo mooɓi hadiseeji man, mo fassiri nde. Hannde dillan ko duuɓi noy? Na neeɓɗum. Amma hannde no ngonɗen, en loraaki ɓaawo na? En lori ɓaawo masin. Yimɓe ngarti tefata annde. O ni. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, "Wa ja'ala baynahuma barzahan." O waɗi hakkunde maaje man ɗo barzakh. Allah waɗi faddoode hakkunde maayo be maayo, o waɗi noy? Woodi faddoode. Hajizan, faddoode. Ay, baynal azbi wal malih. Wato hakkunde maayo welngo be lammungo go, o waɗi faddoode. Wa huwa al-yabsu min al-ard, kanjum waɗi lesdi njorndi hakkunde man. Na non, nda maayo ɗo, o waɗi lesdi, waɗi ngoɗo ɗo warata nastana noy? Ngoɗo. Mahjuran ɗon faddi, mamnu'an ɗon haɗi, ɗon haɗa, an yasila ahaduhuma ila al-akhar, ngoya yata nastana ngoɗo. Ka qawlihi ta'ala, "Amman ja'ala al-arda qarara, wa ja'ala khilalaha anhara, wa ja'ala laha rawasiya, wa ja'ala bayna al-bahrayni hajiza. A ilahum ma'a Allah, bal aktharuhum la ya'lamun." Allah wi, "Amman ja'ala al-arda qarara." Kadi on mo waɗi lesdi kayri ndi ɗo tabiti, ndi ɗo de'iti. Wa ja'ala khilalaha, o waɗi caka maari bo anharan, maaje. Wa ja'ala laha rawasiya. O waɗi har lesdi man ɗo, o waɗani nde kooseeje, kooseeje ngam tabitina ndi. Wa ja'ala baynal bahrayni hajiza, o waɗi hakkunde maaje ɗiɗi bo, waɗi faddoode. A ilahun ma'a Allah, woodi deweteeɗo hawtaade e Allah na? Gaɗɗo kuujeeji ɗo fuu fahin goɗɗo hawtana mo be goɗɗum feere, kanjum Allah on ƴamata. A ilahun, woodi deweteeɗo ma'a Allah, hawtaade e Allah? Bal aktharuhum la ya'lamun. Kay, ɓurnal maɓɓe fuu anndaa. Kay, ɓe anndaa mo ɓe kawtanta be kuujeeji way kaa'e, way leɗɗe, way qabriije. Kay, ɓe anndaa. To ɓe anndino kam, kay, ɓe ngatta. Ni on woni. Bal aktharuhum la ya'lamuna, ɓe anndaa. Ɓe anndaa manngu Allah. To ɓe anndi manngu Allah, ɓe paaman Allah o haanay o hawtane. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, "Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara." Allah on tagi daga ndiyam, o tagi ɓii Aadama. Ɓii Aadama no ƴukkinoriɗa fuu, a toɓɓere mani dey. Yi no o tagi ma hannde haa ngartuɗa. Khalaqal insana, o tagi ɓii Aadama min nutfatin da'ifa, iggo e toɓɓere mani tampunde. Fa ja'alahu kamilal khilqa. O waɗi ɓii Aadama tagdi timmidindi. Ndaa gite, ndaa hunnduko, ndaa kosɗe, ndaa juuɗe, ndaa ɗume fuu. O waɗi dhakaran, gorko, wa untha, e debbo, kama yasha'u, bana o yiɗi. Fa ja'alahu nasaban wa sihra. Nden daga toɓɓere mani go, jotta ka o waɗani ma an ma, a be ɓikkon taaniraawo, njaaniraawo, a woodi o esa, o derɗa, o yaapendo ma, o goggo ma nini. Pat ɗum toɓɓere go kayre nden warti nde ɗon, nde ɗo, o ni man. Fa huwa fi ibtida'i amrihi waladun nasib. Fuɗɗam maako ɗo, o ɓinngel. Kanko ma o ɓii wayne no. Jotta kan, ɓaawo kanko go o ɓii wayne go, kanko go o wari o te'i. Kanko ɗo o esiran be wayne. Kanko go bo o danyi, kanko bo wayne te'ani mo. Ngi'en no ɗum woni. Daga toɓɓere go ngi'en no nde warti nder baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Summa yatazawwaju, ɓii Aadama te'a. Fa yasiru sihran. O warta kanko bo, o ɗon mari esiraaɓe. Summa yasiru lahul ashar, kanko bo, o warta yo noy? Kanko bo, woɓɓe feere ngara te'a ɓiyiiko'en. Wal ukhtan, o mara derɗiraaɓe. Wal qurbat, o mara, wato ɓadiiɓe, bana wappayɓe, kaawiraaɓe. Wa kullu dhalika min ma'in mahin, ɗum pat daga ndiyam tampuɗam go. Wa li hadha qala ta'ala, kanjum Jawmiraawo wi, "Wa kana rabbuka qadira." Lattake Jawma woodi baawɗe. O hoddiran, o waɗan ko o yiɗi. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. الله أكبر. Allah. Yukhbiru ta'ala, Jawmiraawo ɗo anndina en, an jahlil mushrikin, faago e majjere heeferɓe. Fi ibadatihim, rewgo maɓɓe ɓe ndewi gayrallahi, tana Jawmiraawo, minal asnami, iggo e labbi. Labbi bo allati la tadurru, ɗi torrata, wala tanfa'u, ɗi nafata. Bi mujarradil ahwa, hakkilooji maɓɓe tan mbi ɓe, kanjum ɓe ɗon ndewa ɗi. Fahum yuwalunahum, kamɓe ɗo, ɓe ɗon keetni ɗi, ɓe mbi'a ɓe ndewan ɗi. Wa yuqatiluna fi sabilihim, ɓe ɗo kaɓa dow laawol maaji. Ɗume ɓe mballata? Labbi ɓe mbi ɓe mballata, kanjum ɓe njehi ɓe ɗon mbara ko'e maɓɓe. Wa yu'aduna Allaha wa rasulahu wal mu'minin fihim. Ɓe ɗo konni Allah, ɓe ɗo konni Nelaaɗo Allah, ɓe ɗo konni muumini'en ngam daliila labbi. Wa lihadha qala ta'ala, kanjum Jawmiraawo wi, "Wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira." Lattake keefeero dow jawmum, o wi'a o haɓan be Allah, kanko o wallan seyɗaanu. Seyɗaanu o wallata. Ay awnan li shaytan, kanko ɗo o balloowo seyɗaanu ala hizbillah, ɗo ma yimɓe Allah. Kanko go o walli seyɗaanu haa ɓe kaɓa be yimɓe moy? Yimɓe Allah. Wa hizbullahi humul ghalibun. Yimɓe Allah kam, kamɓe woni jaalotooɓe. Thumma qala ta'ala li rasulihi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Jawmiraawo wi annabiijo muuɗum, "Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira." Min nelaay ma ni sey a ceynoowo kala mo huuwi kuugal booɗngal fuu, a anndina ɗum aljanna ɗon reena mo. Wa nadhiran, a baggiɗinoowo, a kulniroowo ko moye huuwi kuugal kallungal bo fuu be yiite. Bashiril mu'minin, seynu mu'minin. Kanko bashiran lil mu'minin, kanko ɗo o ceynoowo mu'minin. Wa nadhiran lil kafirin, kanko ɗo o baggiɗinoowo heeferɓe, o kulniroowo ɓe yangada. Liman khalafa amrahu. O ɗo hulna ko moye luuti umroore maako. Ko moye luuti umroore Allah, o luuti umroore annabiijo, o annda yiite on reenata mo. Qul ma as'alukum alayhi min ajr. Allah wi annabiijo mum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o wi'a yimɓe yo, o ƴamaay en ngeenaari. Ko o wari o yottini nelal ɗo, walaa mo o ƴami hokka mo huunde. Ala hadha al balagh, dow yottingo o yottini ɗo, innama af'alu dhalika ibtigha'a wajhillah. Min kam mi ɗon huuwa ɗo man ɗo, deydey yottingo njottinanmi ɗo, mi ɗo ɗaɓɓita yerduye Allah, yeeso Allah mi tefata. Illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila. Sey on mo yiɗi jogitaago faago e jawmum laawol, ɗariqan laawol, wa minhajan yahtadi fiha. Mo o ɗe laawol on, goɗɗo on mari haaje laawol ngam o yakto be maagol, bima ji'tu bihi, ko ngaddumi. Kanko man ɗo, o wari o ƴewni yimɓe, haa o ƴewni yimɓe, o ƴamaay yimɓe ngokka mo ko ɗume. Sey on mo tefi laawol man, yiɗi tokkaago ngol ngam heɓa bo yerduye Allah be laawol maajum. Thumma qala ta'ala, hooti Jawmiraawo wi, "Wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut." Jawmiraawo wi, wakkalna dow Jawmiraawo on mo maayata. Ɓii Aadama daayo tuugaago kuujeeji laatiiɗi timmooji. Ɓii Aadama tuugo moyjo? Allah. Ay fi umurika kulliha, her fii maaɗa fuu. Kun mutawakkilan alal hayyi alladhi la yamut. Latta a gakkalniiɗo dow geeto on mo maayata. Kanko on woni Rabbu kulli shay. Kanko on woni Jawmiraawo kala huunde fuu, wa malikihi, kanko mari huunde fuu. Waj'al zukhraka wa malja'aka. Waɗu siga ma e joonyorde ma e doggata kisa, fa innahu, ngaɗa kanko on kafika, kanko on o he'ete, wa nasiruka, kanko woni yo ballo ma. Kanko on woni ballo. Wa sabbih bihamdihi, sennu jawma. Uqrin baynal hamdi wat tasbih. Hurfindir hakkunde ɗume? Yettugo Allah be subhingo mo. Wa lihadha kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, kanjum annabiijo ɗo wi'a, "Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika." A hurfindiri hakkunde sennugo Jawmiraawo e yettugo Allah man. Subhanaka, seni e woodani ma, Allahumma rabbana, ya Jawmiraawo amin, wa bihamdika, e gettuki ma. Akhlis lahul ibada wa tawakkal. Laɓɓinan Allah dewal, a wakkalno dow maako, a tuugo dow maako. Ka qawlihi ta'ala, ba konngol Jawmiraawo wi, "Fa'budhu wa tawakkal alayh." Rew Allah, wakkalna bo dow maako. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi: "Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira." He'i Jawmiraawo ɗo, o anndi zunubaaji jeyaaɓe maako. Walaa ko nyukkani mo. Ko yimɓe kuuwata fuu Allah ɗo anndi. Ay bi ilmihi tam, be anndal maako timmidingal. Alladhi la yakhfa alayhi khafiya. Walaa ko suuɗanto mo. Walaa ko suuɗanto Jawmiraawo. Walaa huunde suuɗiinde ni suuɗanto Jawmiraawo. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi: "Alladhi khalaqa as-samawati wal ard." Jawmiraawo ɗo, kanko on tagi asaman be lesdi. Bi qudratihi wa sultani. Be baawɗe maako e laamu maako. Wa huwa khaliqu kulli shay. Kanko on tagi kala huunde fuu. Wa rabbihi wa maliki. Kanko on Jawmiraawo huunde man, kanko on bo mari huunde man. O tagi asaman be lesdi ɗo fi sittati ayyamin, her nyalɗe jeego. Summa stawa ala al arsh, hooti o fotidi dow al arshi maako. Ar-Rahman, ay ala alayhi, o ɓaŋi dow maaga. Yudabbirul amra, o ɗo dawrana fiijiji fuu. Wa yaqdil haqqa, o ɗo hiito goonga. Wa huwa khayrul fasilin, kanko ɓurata waato hiitooɓe. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi: "Fas'al bihi khabira." Ƴam haala Allah haa annduɗo Allah. Moy ɓurata annabiijo anndugo Allah? Fas'al bihi, to a yiɗi ƴam moyjo geccanɗo ma dow haala maako. Ay ista'lim, ɗaɓɓitit anndugo anhu dow haala Allah ɗo. Man huwa khabirun bihi, on annduɗo Allah. Alimun bihi, annduɗo mo. Fattabi'hu, tokka annduɗo Allah on. Allah wi ƴam kubar maako har annduɗo mo. To a ƴami bo, tokkoɗa annduɗo man, deydey ko wi ma. Waqtadi bihi, yaaka be maako. Wa qad alima annahu la ahadan a'lamu billahi wala akhbara bihi min abdihi wa rasulihi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hakika Allah anndi, walaa gooto fuu ɓurata anndugo Allah, walaa ɓurata yeccugo ɓii Aadamaajo, ɓurata noy? Maccuɗo maako wiyete annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walaa ɓuranɗo mo anndugo Allah. To a yiɗi ƴamgo, kanjum walaa mo ɓurata en anndingo en mo kam, sey noy? Sey annabiijo. Ni on woni. Kanko ɗo sayyidu waladi Adam, kanko woni jaagorɗo ɓiɓɓe Adama fuu. Wa afdalu khalqillahi, kanko ɓurata takle ɗe Jawmiraawo fuu alal itlaq. Takle fuu kanko woni sayyid. Kanko woni sayyidu waladi Adam. Mo tokkoto mo kanjum woni annabi Ibrahima, mo tokkoto annabi Musa, mo tokkoto annabi Isa, ɓaawo ɗon annabi Nuhu. Banni kamɓe woni ulul azmi minar rusul. Kanko ɗo sayyidu waladi Adama alal itlaq dow wellet fi dunya, her dunya, wal akhirati, e lahira fuu. Alladhi la yantiqu anil hawa, annabiijo o wolwata giɗaaɗe. In huwa illa wahyu yuha, kanko kam to o wolwi, sey ɗum wahyu tan, ko wahya dow maako. Ko annabiijo men ko wolwi fuu, dow ko Allah yiɗi, ɗum wahyu. Fama qalahu huwa alhaq, ko annabiijo wi, kanjum woni goonga. Wa ma akhbara bihi, ɗum ko o yecci, huwa sidqu, kanjum woni gooŋɗuɗum. Wahayu en anndi jippinaaɗo daga Allah, bana Qur'aanu, kanjum kam ɗum wolde Allah. Amma ko annabiijo men wolwi, ɗum wolde annabiijo men. Amma kuuɗe kam ɗe Allah, kanjum on o anndinta en. Be bolwe man bo, ɗum moy wahayi ɗe dow maako, waɗi ɗum haa nafsu maako? Allah man. Ni man deydey no ɗum woni. Wa huwa al imam al muhkam. Kanko on woni imamjo ardiiɗo, har maako ɓe njahata ɗume to woodi kiita fuu. Alladhi iza naza'a annasu fi shay'in wajaba raddu niza'ihim ilayhi. Kanko on waajibi to yimɓe on pottindiri dow huunde, ɓe lorna nde dow maako. Fama wafaqa aqwalahu, kala ko fotti be konnguɗi maako, wa af'alahu, e kuuɗe maako, fa huwa alhaqqu, kanjum woni goonga. Wa ma khalafaha, ɗum ko luuti konnguɗi annabiijo be kuugal annabiijo, fa huwa batil, ɗum fewre. Wa mardudun ala qa'ilihi, ɗum lorneteeɗum dow biiɗo huunde man, wa fa'ilihi, e kuuɗo nde. Ka'inan man kana, ko ɗum moy. Kuuɗe yimɓe, yimɓe poonda ɗum be kuuɗe annabiijo. Konnguɗi men bo poonden ɗum be konnguɗi annabiijo. To konngol goɗɗo walla kuugal goɗɗo luuti konngol annabiijo walla kuugal annabiijo, cakkinen je goɗɗo man. En luttida be je annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala Allahu ta'ala, Jawmiraawo wi: "Fa in tanaza'tum fi shay'in", to on pottindiri dow huunde, "farudduhu ila Allahi war rasul", lorne nde her Allah e nelaaɗo muuɗum. "In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir", to on ɗon nuɗɗini Allah, on ɗon nuɗɗini nyande ragarere. "Dhalika khayrun", kanjum ɓurata, "wa ahsanu ta'wila", kanjum ɓurata ta'wil. Kanjum ɓurata ko ɓii Adama wartanta ɗum. Wa qila fas'al bihi khabiran ɗo, hadha Qur'an khabirun bihi. Qur'anu ɗo, kayre nden andinta en Allah. Ngam walaa mo ɓurata Allah andugo hoore muuɗum. Allah on andini en ndaa mo. Toy ɗume tefeten? Kanjum o wi, fas'al bihi khabira. Fala munafat, walaa riiwugo. To a yiɗi wi annabiijo, to a yiɗi wi ɗum, wi'o ɗum Qur'anu man. Arti aranna en fassiri fas'al bihi khabiran, goɗɗo ƴama annabiijo. Ngam walaa ɓuranɗo annabiijo andugo Allah. To a yiɗi bo mbi'a fas'al bihi khabiran ɗo, bihi man ɗo, a fassira ɗum dow Qur'anu. Janngu Qur'anu, faam ko nde wi man, tokkoɗa. Fala munafat, far rasulul a'zam salawatullahi wa salamuhu, huwa alladhi la ahadun a'lamu bihi. Walaa goɗɗo ɓurata andugo Allah ɓurata annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. La ahadun a'lama billahi minhu. Walaa goɗɗo ɓurata, wato annabiijo andugo Allah. Wala bil Qur'ani minhu. Walaa goɗɗo bo ɓurata annabiijo andugo Qur'anu bo. To a fassiri ɗum, a wi annabiijo man bo yehi. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi: "Wa idha qila lahum usjudu lirrahman." To ɗum wi ɓe cujidane Rahman, qalu, ɓe mbi'a: "Wa man Rahman? Mo wiyete Rahman?" Ɓe mbi'a ɓe anndaa bi'eteeɗo Rahman. "La na'rifu Rahman, min anndaa Rahman. Wala nuqirru bihi, min tabitintaa mo, minin kam min anndaa mo sam. Anasjudu lima ta'muruna, min cujidana ko umrata min, li mujarradi qawlika, ngam konngol ma tan a wi Rahman tan min cujida." Wa zadahum nufura, ɗo man ɗo ɗum ɓesda ɓe dow doggugo fahin. Ɓe ndogga fahin. Ɓe mbi'a ɓe anndaa bi'eteeɗo Rahman. Fa ammal mu'minun, amma mu'min'en, fa innahum ya'buduna Allah, ɓe ɗon ndewa Allah. Allah, alladhi on, Allah o ɗo kanko on huwa Arrahmanur Rahim, kanko woni Rahman Arrahim. Kanko woni huuɓa hinneejo, kanko bo woni heera hinneejo. Wa yasjuduna lahu, ɓe ɗon cujidana mo. Wa qad ittafaqal fuqaha'u rahimahumullah, moodiɓɓe pat ɓe potti, ala anna hazihi sajda, sujidere nde ɗo, allati fil Furqan, wonde haa Suratul Furqan, mashru'u sujud indaha. Ɗum sarɗitaama goɗɗo sujida her maare, li qari'iha, ko moye janngi nde, wa mustami'iha, e keɗititooɗo fuu sujidan. Kama huwa muqarrarun fi mawdi'ihi, bana ɗum winnda haa nokkuuje muuɗum. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah ɓurata anndugo. Be minute non? 17. En kaaɗo ɗo. Ngam tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja, haa to ɗo fuu haala man ka ngoota. Ta en nasta ɗo man en puɗɗa. En ndaro. Woodi. Bisimilla. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi'i bana to goɗɗo ɗon juula, sey tuƴƴam warani mo. O ɗon tuƴƴa, ƴiiƴam ɗon wurto haa kine maako. To o wurtake haa yaasi, o yehi o lalli kam, nangarɗam maako taƴi na taƴaay? Asli man goɗɗo on to o ɗon juula, to o ɗon tuƴƴa, arti aran kam o arta o tilfa ɗum. Tilfugo man kanjum waɗugo ni, waɗa ni. To ƴiiƴam man ɗam laatake ɗam ɗon wurto jur, o huli jotta kam ɗam toɓɓitan haa juulurde man. Walla bo ɗum tammi noy waɗugo, an kam ni ɗum waɗan salte haa juulurde man ɗo, o wurto o yaha o lalla ɗum. To o lalli bo, o wara o continue juulgo maako man to o ɗon ɓaawo liman. To o tawi liman daɗaay mo darnde man, darnde man o heɓi nde. Amma be sharɗu. Sharɗuuji man to o wolwaay, be to o yaaɓaay babal coɓe. Amma ngam ƴummaago maako o acci sasɓuwol, o wayliti, o yehi, o lalli ɗo kam fuu, ngam man nangarɗam noy? Ta'aay, juulde bo o ɗon nder maare. Amma sharɗu ɗiɗi mbiimi, to o wolwaay, e bo noy? To o yaaɓaay babal coɓe. Deydey ko fuqaha'u'en mbi'ata. To laatake haa juulurde, o juulanno banni ɗo, o yi o lalli ngam babal man daayingal. To o andi o waran o tawa, o wara noy? O loro, o wara, o timmitina ɓaawo liman man. To liman silmini, dagoto o timmina ko haa saare man babal o lalli man. Amma pat be sharɗuuji ɗiɗi ɗo kam, ɗi ɗon. To o wolwaay, be to o yaaɓaay babal laatiingal coɓngal. Ni deydey ko ɓe mbi'ata, deydey ko moodiɓɓe fikku, deydey ko ɓe jangini en deydey ni. Ni on haala kiita tuƴƴam. Allahu ta'ala a'lam. Na'am, bismillah, na'am. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen. Noy bana rewɓe tokkoto liman ɓe ɗon haa nder calaaje? Mbi'en non man ɗo dagataako. Saare annabiijo meeɗen nde pat maare ɗo, nde fuu maare cuuɗi rewɓe maako jeenayi, ɗum ɓuray ɗum de'ande juulurde meeɗen ɗo. De'ande juulurde men ɗo tan, na be yaasi mum dey, de'ande juulurde banni. Cuuɗi man ndaa ɗi, ndaa ɗi, ndaa ɗi, ndaa ɗi, ndaa ɗi. Haa ɗum ɗon wi'a annabiijo wurtina hoore muuɗum, Aisha noy sancana mo, o ɗon nder juulurde. Hadiseeji ngari banni, haa kollen, haa ɗum holla en yo noy, walaa, na ɗum babal maapindiwal haa masin, haa ɓuri sembe banni. Nden, amma rewɓe annabiijo nder juulurde njuulata. Ngam man ɓe njuulay noy? Haa nder cuuɗi maɓɓe. Ko moy o wi o tokkake juulurde, o ɗon haa saare maako. Nden kam mbi'en mo yo, ko ɓurata hoygo ka o maɓɓita télé o juulda be makka ɓurini mo hoygo. Na ɗum woni o ɗon yi'a yimɓe man ɗo ɗufo liman ɗon juula. Ton bo na o ɗon nana haraka to ɓe ɗon ndimbo, na o ɗon yi'a na, walla o yi'ata? Yowwa, nanu mo. Ton kam to o juuldi be ton na o maran mbarjaari jur. Ton kam o andi waɗata du. O andi waɗataako du, e to nden kam ɗo bo waɗataako. Goɗɗo on to a wari direct, sey ngara nasta nder juulurde, puɗɗa tokkaago juulurde. Amma gootel waɗan. Wakkati feere ɗon wona yaasi juulurde, mara kiita nder juulurde. Noy ɗum warata? Juulurde ɗo, haa ngonɗen ɗo, juulurde nder juulurde heewi. Yaasi juulurde, rahba juulurde heewi. Buwi kedduɗi be juulurde fuu wartan bana kiita juulurde. Bal calaaje kedduɗe be juulurde fuu wartan nder bana huunde ɗo. Ngaɗen bana hannde juulurde men ɗo. Nde heewi, yaasi heewi. Dow laawol ɗo heewi. Dagoto to sasɓuuji man ɗo tokkindiri haa nder saare fuu a nastan a juula non man ɗo. Ngam pat heewi. Ngam ad-daruratu tubihul mahzurat. Laruraaji ɗon ndakna kuujeeji noy, goɗɗi feere ɗi ndaknaaki. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, nyande feere o juuli, o yii goɗɗo feere ɗon noy, ɗon juula feere mum. O wi on man walaa juulde, kanyum kam nder juulurde juuli dey. Kanyum man wari wargo muuɗum dari ɓaawo sasɓuwol, sasɓuwol heewaay, kanyum dari feere mum ɗon juula. Kanjum annabiijo wi, "Man wasala saf, wasalahu Allah." Ko moy to o laatake o soni sasɓuwol, Jawmiraawo sonu mo. Man wasala saf, wasalahu Allah. Wa man qata'a saf, ko moy ta'i sasɓuwol bo, qata'ahu Allah. Allah ta'i ɗum. Kanjum en tawa yo, ko ndey liman'en men ɗo ciftinora en. Sawwu sufufakum, poonde sasɓuuji mooɗon. Fa inna taswiyata saf, anndu Foondugo sasɓuuji man ɗo min tamami sala, nder timmiditgo noy? Juulde. Annabiijo wi'ata nyande feere sahaabo'en muuɗum, "Ala tusaffuna kama tusafful malaika?" On ngaɗata sasɓuuji bana malaa'ika'en ngaɗata sasɓuuji inda rabbihim, her Jawmiraawo maɓɓe. Ɓe ƴamata annabiijo, noy malaa'ika'en ngaɗata sasɓuwol muuɗum? O wi to ɓe timmini aartungol, fahin ɓe tokkitina noy? Goɗngol feere. Sey to aartungol kam noy? Sey to timmi. E non non sasɓuwol bo to goɗɗo wari her juulurde, o wari o tawi sasɓuwol heewi, to o fuɗɗata caka ɓe puɗɗirta, ɓe puɗɗirta sasɓuwol wuttudu nyaamru. Woɓɓe feere ra'ayuuji maɓɓe ɗo ɓe ɗo ɓurna dow shari'a. O wara kap, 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 o anndi wuttudu nyaamru kanjum ɓurata. O dogga o dilla haa sera, balla haa ngi'a mo o ɗo takki maadi mbi'a o yerɓan ɗum. Non dey yimɓe man na ra'ayu. To o wara ɓira o takko maadi ni, way kanko na o faami jur, kanko gal wuttudu nyaamru o wonata. Wakkati to ɓe ɗo puɗɗa juulde ɗo, wakkati to on ngari ɓaawo liman ɗo, yimɓe ɗiɗo ngari ɓaawo liman haa ɓe puɗɗa ɗo, haa toye ɓe puɗɗata? Ɓaawo liman. E to sasɓuwol heewi bo na ɓaawo liman fuɗɗata. Nde ɓaawo liman ɓe ndarino ɗo, sasɓuwol man ɗon yaha wuttudu mum nyaamru be nandu haa ngol heewi. Bana ngol fuɗɗiri ɗo, non ngol fuɗɗitirta. Mo meeti wargo ɗo wara daro ɓaawo liman tak. Ɓe ɗo ɓesdo gal ɗo, ɓe bo ɗo ɓesdo gal ɗo fahin haa heewa. To heewi fahin ɓe puɗɗita ɓaawo liman. Na goɗɗo wara dogga wi'a dillan noy, yaha faloyo wuttudu haa sera, kanjum hooƴi wuttudu nyaamru. Na non. Ɓii Aadama haani ɗowo deydey ko shari'a deydey noy, ko umri. O Allah foondu en, faamnu en diina meeɗen. Allahu ta'ala a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Oho. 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 Na'am. Na'am. En nani ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi wakkati feere woodi ko waɗata har qiyamul layl, wakkati feere bo ɗum ɗo waɗa bana nyande jum'aare. Goɗɗo on o wara o we'ita tapi gootel walla bo tapi ɗiɗi. Har ɗon man ɗo o nanga joonde. Yimɓe ɗon njooɗi, wakkati feere bo haa liman ma wara. Haa paamata yo, oya kam na kanyum mari babal maajum feere, goɗɗo ɗo wara daayiɗum, jotta wari non, o ɗo wi'a ɗum wargal ɗo war ɗo. O wi'i to a yi'i banni an a wari a darake ɗo, ɗum woodi aybe na? Walaa aybe. Asli man haa juulurde walaa nangugo babal. Deydey ko shari'a waɗi. Amma ko ngiɗmi faamtina en bo paamen diina men na diina désordre. Ngam enen en ɗon mari désordre, ko waɗi bo éducation de base, woɓɓe feere ngalaa éducation de base. Ko paamnanmi en kam en ɗo cekka nan en tun nan en annabiijo wari, nda o ɗon jooɗi be Abubakar be Umaru ɗo. En cikka yimɓe on ɓe ƴumminta haa ɓe jo'ina Abubakar be Umaru na? Laamuuji meeɗen to ngari en anndi nda wayne ɗo, wayne ɗo. Ko moye anndi woodi baaba mum, ko moye anndi woodi moodibbo mum, ko moye anndi woodi laamɗo muuɗum. Amma non en ngalaa ɗum. Yimɓe feere ngalaa éducation sam. Babe feere kam, haa ɓe mari needi kam, jotta haɓ ndillen ni, na wiigo goɗɗo feere, goɗɗo yaha Ngawndere, walla yaha Garwa, yaha Marwa, juulurde ɗo, ko moye to nasti anndi e haa joonde muuɗum. Wane bu'e ɓinngel bana ngel ɗo wara daro babal feere haa moodibboojo jotti ɗo daroto. Amma haa men ɗo, goɗɗo on a yi'a ko harfuure o anndaa, wara o ŋa'ino o daro ɓaawo liman. Annabiijo wi'i, "Liyalini minkum ulin nuha wal ahlam." Hedda be am yimɓe ulin nuha, marɓe hakkiilo, wal ahlam. Amma ko moye fuu, ha non, non, c'est la mosquée. Juulurde nana babal goɗɗo. O nani ɓe mbi'i mo haa waazu, gaazotooɗo man ma haani o anndina yimɓe nda no ɗum wa'i. Hiddo ko o faamtina ɓe haa juulurde walaa babal. Kadi laamɓe men ɗo en ɗo ceka. Haa njaha birooji maɓɓe kam, ngiida be maɓɓe ɗo, sey be audience. Saanugo mo ko ngarɗa saare a yiidata e maako. Pat bo ngam ɗum haa ɗum ayna ɗume? Ɗum ayna sécurité maɓɓe. Sécurité maɓɓe bo kanjum woni ɗume? Kanjum woni sécurité meeɗen enen bo. Kamɓe ɗo, laamɓe meeɗen ɗo, kamɓe ɓen mari ɗume? Be maɓɓe nde Allah muuyi lesdi jooɗoto jam, be maɓɓe jooɗi. To ni sooje'en ɗo ngalaa, bana police'en ɗo, be militaire'en, be ɓeye en ngalaa ɗo, enen jooɗoto jam na? Moy waaloto ɗaano haa saare mum? Woodi goɗɗo? Ɓe ɗon nganca ɗo ngam ɓeye en, ngam enen haa ɗaanoɗen du. Kanjum Allah wi, "Ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Ɗowanee Allah, ɗowanee Nelaaɗo Allah, e ardiiɓe mooɗon, laamɓe mooɗon. Laamɓe ɗo, naa nde an kam wakkati naane haa biro maako kam a heɓataa yiigo mo, amma nde o wari haa juulurde a yaaɓta mo, a ɗon maata mone maako. Haa meeɗen en nokkuure nde woni fuu ɗo kam, haa duniya fuu mbiimaami, duniya fuu. Makka man ni, to a anndi ndaa haa laamɗo Makka daroto, en ɓuran ɓe anndal na? Babe laamɗo Makka be yerima'en man be ɓeyen maako, babal ɓe daroto anndaa ngal. Walaa goɗɗo fuu yahata noy daro be maɓɓe. Ngam bo yiigo haala ɗume, ɗaɓɓitigo noy kisndam maɓɓe, ngam jamu maɓɓe be jam meeɗen. Goɗɗo waawan loowa huunde haa ɓanndu mum noy yaha fetta be maɓɓe. Ɗuminana en ɗume? Masiibo goɗɗo feere. Enen diina Islaama ɗum diina on marka ɗume? Marka ladabu. Diina annduka kala ko ɗume fuu. Diina annduka moy woni baaba, mo woni daada. Annabiijo wi'ay, "Liyusallima sagir alal kabir" na? Pamaro hofna ɗume? Mawɗo. Nde yimɓe on ɗiɗo ngari haa yeeso maako, pamaro haa wolwa, noy o wi ɗum? O wi ɗum jeeɗa, o wi mawɗo wolwa. Ɗume o anndini en? O anndini en ladabu. E enen bo en mara ladabu man. To en mari ladabu man, en jokkirtano. Goɗɗo on to naa o mawɗo, mbiiɗen, bana mawɓe ɗo, haani enen ɓen en annda ndaa babe maɓɓe. Amma luttuɗum kam, en anndi yimɓe kam pat, en pat en potan be maɓɓe fuu haa Allah kam. Amma naa Allah on hokki ɓe neɗɗaaku man? Allah hokki ɓe neɗɗaaku na walla naa Allah? Allah hokki ɓe neɗɗaaku. Doole en neɗɗina ɓe. To haa juulurde walaa nanngugo babal. Babal ngal koo moy fuu. Amma babal on goɗɗo on o ɗonno jooɗi haa juulurde, o ƴummi o dilli noy? O dilli o yehi haa o nannga. Kanko ɓuri henanaago babal. Goɗɗo on, on nasti moota, o ɗon jooɗino, ɓe ngurtini on ngam haaje, walla o wurti haa o soofa. Kanko mari babal. Amma goɗɗo non wara be tapiire, o wi'a o nanngi babal haa juulurde, o dilli o acci. Ɗo man o wi'a ngal maako, ɗum kam waɗataako. Walaa no goɗɗo on ma wara bana nyannde jum'aare, o wara o tawa yimɓe fuu ɗon keewi, o wara o ɗon ƴaɓɓo sasɓuuji, o ɗon ƴaɓɓo sasɓuuji ngam o jo'ini tapiire maako, o wara haa o jooɗo haa tapi maako. Non waɗataako. Nde annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama ɗonno hutba, o laari goɗɗo feere ɗon waɗa non, o wi'i mo, "Hey, yaa wayne, a torridi yimɓe, jooɗa ton." No wonani gooto mooɗon jooɗo haa yimɓe fuu ngara kawta, so o wara o ɗon ƴaɓɓo daaɗe yimɓe, o ɗon ƴaɓɓo daaɗe yimɓe. Koo moyjo yehi nyannde jum'aare, o ƴaɓɓaaki daaɗe yimɓe, o jooɗi e heɗiti wakkati nde liman ɗon hutba. O moytaay bo lesdi. Goɗɗo ɗon wolwa, o wi'aay ɗum jeeɗa, kanko man o wolwaay. O heɓi jum'aare. Jum'aare bo Jawmiraawo hefani mo gedde maako pamare daga jum'aare man haa jum'aare waroore. Ngam annabiijo wi'i, "Man qala li akhihi wal imamu yakhtub, ansit wal imamu yakhtub," koo moy wi'i deerɗum, "Jeeɗa, liman ɗon hutba," faqad laga, hakika o waɗi lagaw. To goɗɗo waɗi lagaw bo nyannde man ɗo, goɗɗo o heɓi suura kam o juuli, na walaa mo wi'ata mo wartir nde, amma mbarjaari kam yani. Wa man masal hasa, koo moy moyti kaa'e ni, wal imamu yakhtub, imam ɗon hutba, faqad laga, o waɗi lagaw. E to nden kam mbi'en haa ƴamol deerɗiraawo meeɗen, goɗɗo man to ndaa babal liman wari, goɗɗo woodi droit o yaha noy? O daro har ɗon. Oo ɗo man mo waɗi tapi bo, o walaa droit o wara o wallina tapi. Haɓ jotta ngoɗen exemple juulurde meeɗen ɗo ni. Banndiraaɓe, ɓii Aadama koo moy huutinira hakkilo muuɗum. Juulurde ɗo, nde woodi liman'en maare, nde woodi ardiiɓe maare. Ardiiɓe maare ɗo, kamɓe ɓen njoɓata yiite, ndiyam, ngaɗana en ɗume. Ɓe kaani useko na, walla to ɓe ngari ɓe njuula haa ɓaawo juulurde, kamɓe ɓe ardi. Woodi babal on ngal walaa ardiiɗo na? Sey nder ɗum juulurde walaa ardiiɗo. Kanko bana directeur man o wara, o yaha o juula, to o yiɗi o juula ɓaawo, kanko haala maako. Walla liman man wari, juula ɓaawo, kanyum anndi. Na haani no yimɓe ra'ay non babe maɓɓe kam. Amma nden a yi'a ɓinngel pamarel. Pamarel mbiimi en. Hasila kunde on woodi ko o anndani haala anndal, to woodi ko ɗum ƴami bo woodi ko o waawata na? Walaa.